Te o tatou tatalo ia malie upu o lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua o lo matou Papa ma le na te togi o laina i matou. Amene. Fia faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 3 mai le tusi sa faitauina mai le feagaiga tuai, tusi o le Nofoaiga Tupu i lona mataupu e 19. A o se vaega o le fuaiupu e 3 o lo o i ai fesili e lua, e lua fesili o lo o i ai i totonu o le fuaiupu lea e 3 ua ou fia faaaogaina e fai ma matua. Fa te oe ea ua ava mai Tavita i lou tamā, ina ua auina mai nisi e faamatala loto iā te oe. Ua le o mai ea ana auauna iā te oe e iloilo ma faaumatia ma agaga i le nuu. Fa te oe ea ua ava mai Tavita i lou tamā, ina ua auina mai nisi e faamatala loto iā te oe? Ua le o mai ea ana auauna iā te oe e iloilo ma faaumatia ma agaga i le nuu. O le manatu autū o le Tusi Faitau lea mo le aso. Tali atu i le faasagatau mai. Tali atu i le faasagatau mai. O le faasamoaina lea o le faaupuga faa-Peretania e faapea, responding to hostility. Responding to hostility. Ma o le uiga o le faaupuga lea, responding to hostility, pe faafefea ona e tali atu pe afai ua agaleaga mai se tagata iā te oe, e le na o le faasagatau mai a ua agaleaga. Le uiga lea o le upu hostility o le ua agaleaga mai. O ituaiga agaleaga la e masani ona tupu i le siosiomaga o tatou o tagata, e le gata ina faatino i faaupuga. E i tagata ao ina fai a latou faaupuga e malolosi upu latou te faaaogaina e momoli ai se mafaufauga ma agai atu ai o faaupuga ua faaaoga e faailoa ai lona faaleagaina ia po o lona agaleagaina o le isi tagata. Mea la na e tau o le hostility. O le upu foi lea o le hostility lea o lo o faasamoaina o le faasagatau mai, ia e mafai ona fai i le i faatino, faatino e tagata a oo ina ita le isi i le isi ia ma faaoo ia le manua ia po le lima tete o le isi i le isi o mea na e tau o le hostility. O le manatu autū la, o lo o agai pe faafefea ona tali, pe faafefea ona tali e le isi tagata ia le hostility lea, ia po o le agaleaga mai a le isi tagata iā te oe, faafefea ona e talia. Tusi lea sa faitauina mai le feagaiga tuai o lo o aumai i le tusi o Nofoaiga Tupu. O le tusi o Nofoaiga Tupu o le tusi o lo o faamauina ai ia le faatinoga e tupu o le Malo o Isaraelu o a latou nofoaiga, aemaise lava le nofoaiga a le tupu o Tavita. O lo o faamauina la i totonu o le tusi lea o Nofoaiga Tupu. Na amata mai lava la le Aso Sa lea talu ai, lea sa lauga ai le aoao o Wellington i inei ia tatou, lea na faaaoga ai le mataupu muamua e faitau ai igoa, ma o igoa ia o gafa ia o tagata Isaraelu, mai lava ia Atamu e oo mai i le vaitau lea o Tavita. O lo o faamatala ai la ia le fauina o le Malo o Isaraelu ia e oo atu i le vaitaimi na tulai mai ai le tupu o Tavita. Ia ma le faatinoga la e Tavita o ana nofoaiga faatupu i le va ma isi tupu. Tusi la lea na tatou faitauina, o lo o faamatala ai ia le va o Tavita ma le tupu lea e tau igoa ia Anuni. Ma e faapea o le tupu lea o Anuni o le, o le tupu o la e na soloai mai ina ua oti lona tamā, a o le tupu o le Malo o Amoni. O Amoni la e le o se vaega o, o atunuu o Isaraelu, a o tagata e ese mai ia, o, e le o ni tagata Isaraelu. Lea la ua maliu le tamā o Anuni, a lea la ua tulai mai Anuni, lea ua manatu ai ia, ia Tavita, o le a ave se, o le a ave se asiga, ia pe ave se faailoa ia Anuni, ina ia maua le nofo lelei i le va o Isaraelu, ia ma Anoni. Lea la na ala ai ona o auauna Tavita e o e momoli ia, ia se meaalofa mai le tupu o Tavita i le tupu fou lea o Anuni. Ae o atu la le asiga lea, ae aliae ai ia fesili la ia lea ua fai ma matua. A o fesili ia, o fesili o la e na fai e taitai o le Malo o Amoni i lo latou tupu fou lea o Anuni. Lea la e i ai le fesili lea, fa te oe ea ua ava mai Tavita i lou tamā ina ua auina mai nisi e faamatala loto ia te oe? Ua le o mai ea ana auauna ia te oe e iloilo ma faaumatia ma agaga i le nuu? Fesili ia e lua. A, a faafofoga lelei i le faaupuina o fesili ma le mea o lo o agai i ai fesili, e tali ai ia le, le asiga lea ua avatu e le tupu o Tavita ma ana auauna i le tupu fou lea, a lea ua aliae ia fesili, o fesili la ia, e mafai ona faaupuina o ni fesili faatupu faalavelave, o ni fesili tau faaoso. E ese lava le mea o la e na mafua ai ona omai ia auauna a Tavita i totonu o Amoni. Ese le mea lea ua faauiga ia ma faamatala e tagata le mea la e ua tupu. E ala na tutupu eseesega i le va o tagata, ona ua le gata ina sese le fesili o lo o faamalagaʻi, a ua sese foi ma le tali o lo o tali ai le fesili sese. A vaai la i le luga o le tala, ua le gata ina faamāina e le tupu lea o Anuni ia auauna a Tavita e faapea ua sele ia ava a tagata ia o auauna, ia mataulia foi o tagata i i i le vaimea lea o sae tutotonu e fiafia e faaola o latou, latou soesa. Pei se foliga o se vaega o le aganuu o tagata ia le faatutupu o latou, o latou ava. Ia ae le gata lena, ae faapea ua, ua tatipi ia laei, e mataulia foi o tagata ia o laei e latou te laei ia o, o laei pei ni ovalola foi lea, a ua tatipi la ma ua foliga mai ai ua, ua tau agai ina faatelenoa ia auauna a Tavita. Ia lea la ua toe foi auauna a ua o atu, ua le manao Tavita e omai ana auauna i totonu o Ierusalema. Lea la na fai ai, o la e nonofo i o i Ieriko ma seiloga e toe tutupu tou ava, ia ona latou toe omai lea i totonu o le nuu, ma o se faaaliga o le faamāina o tagata. E le gata o le faatinoga lea, ae o lea ua o ia Anuni ma fai ia le tapenaga o le taua. Ia lea ua te i lava ua tapena se taua e leai se mea e ala ai ona tatau ona tapena se taua. Ia la e faamatala ai ua o ua ave a latou tenari ma ia ma o ma au ma faatau mai ia solofanua ma fitafita ma meatau. Ia ona omai loa lea e lio i le mea lea e i ai ia Isaraelu. Ia o le a le oo se tala i le taua. A o lo o tulituliloa e le, e le lauga. Po o le a le ituaiga tali e tali ai e tatou ia mea lea o le faaleaga mai. ia, po o le taufaaleaga o tagata mo tatou. Aua o le mea lea o le taufaaleaga i le taimi lenei i luga o newspaper ma luga o social media, ia, ua pei se, ua pei se mea fiafia i tagata. Aemaise lava i totonu o le tatou atunuu ma mea o lo o tutupu, ia ua pei se mea fiafia o tagata le o e fai a latou, a latou faasalalauga tau faamata'u i luga o social media. Ia ua fai foi e tagata a latou, a latou itulau foi ia lea e tau o fake pages e fai ai ia, ia ma ave ai ia a latou faamatalaga ia, i ni gagana le talafeagai. Foliga mai la o le mea lea o le hostility, ia po o le tau faamata'u o tagata, ia po o le tau faaleaga o tagata, ia ma le faaoloatauaina o tagata o se mea o lea e foliga mai o se vaega tele lea o le mea o lo o tupu nei. E le gata i le tatou lalolagi ae faapea foi ia tatou community o tagata Samoa. Ae mafua mai ona o le, o le sese o le mea o la e auga i ai ia le vaai. Sese o le faamatalaina o le mea o lo o tupu. Tai pei lava ona sese le faamatalaina e taitai o le Malo Amoni ia le asiasiga lea ua o atu a Tavita ma ana auauna se i faaali lo latou faaaloalo i le tupu fou. A lea la ua sese le faamatalaina, sese ma le tali e fai i ai. A, a toe faitau lelei fesili ia e lua. E ai le eseesega o fesili e lua ma le fesili lea na fesili ai le gata ia, ia Eva. E moni ea na fai mai le Atua ia te oulua lua te lē aai i laau uma o le vao, o laau uma o le faatoaga. O le fesili lea na, na faalaga'i e le, e le gata i, ia Eva, e moni ea na fetalai mai le Atua ia te oulua lua te lē aai i laau uma o le faatoaga. Ia, e leai ma se mea faapena na tupu. A mea na faatonu e le Atua Atamu ma Eva o lua te aai i laau uma o le faatoaga. Leai. O la e na tuu uma e le Atua e le gata o le laueleele ma le sami, a o le vanimonimo ma mea uma na fai e le Atua, o mea ia na saoloto ai Atamu ma Eva, se i vagana le, le tapu e tasi o le laau. A lea la ua laga e le, lea ua laga e le, e le gata le fesili lea, e moni ea ua fetalai mai le Atua, lua te le aai i laau uma o le Ituaiga fesili ia. E a se eseesega ma le fesili lea na fesili ai alii ia o le Malo Amoni i le latou tupu. Mea o fesili mea o fesili e alualua le faiga o faaupuga o fesili. Ma tutupu ai ia lagona le lelei o tagata. Ma iu ai ina ina tupu le faaoloatauaina o tagata. Ou faalogologo i le faalogologo i le felafolafoaiga a le Palemene a Samoa i le vaiaso lea na tea atu nei. Atonu e i ai nisi o outou na faalogologo ai i le felafolafoaiga lea. Ia, ona fai lea o le saunoaga a le tasi faipule. Ia, ua alu alu le saunoaga a le faipule. Ia, ua faia nei le faiga o le faamatalaga. Matua ese lava le mea e agai ai le faamatalaga ma le faauigaina o le mataupu. Uma ane, ua vevesi le, ia le, ia le Maota, ia ma tuli ai le Taitai o le Itu Agai, ia, ae fai le sailiiliga o saunoaga a le isi faipule. Ae mafua ona o le mea lea o le sese, sese le fesili, e sese ma le sailiga o le tali e taumafai e fofo ai se faafitauli. Mafi ai tele tatou o tagata soifua i le mea lea. Mea lea o le o le avea o mafaufauga o tatou, taiala ai a tatou faatinoga, a o la e sese le mea na mafua mai ai. Totonu o faamasinoga ma fale faamasino a oo ina saili po o le a le mafuaaga o se soligatulafono a se tagata, aemaise lava se le soligatulafono o le fasi o le tagata, e saili la po o le mea lea e tau o le motive. O le motive, pe na mafua aisea ona tupu le fasiotiga e le isi tagata o le isi tagata. Mea tonu lava la lea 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 e tupu i le tala lea. Na ala ona mafua ona tupu le taua, ona ua sese ona faauiga le mea lea e tupu. Lea ua omai le asiasiga ma momoli mai le faaaloaloga a le isi tupu i le isi tupu, ae fai mai ia tagata o le tupu o le isi atunuu lea, a, sole, tama gagae omai e sipai kama ga. Sipai gagae omai e le gata ina omai e makamaka i luga, a la e omai e vaavaai pe faapefea ona faaumatia ma faatoilalo tatou. Ia, ua te i au ua fai ia mafaufauga. Leai ma se agasala o tupu, a ua te i au ua fai ia mafaufauga. Ina ua ina ua ou faitau i le i le tusi faitau lea. O lo o aumai e le tusi faitau lea ia le mafaufauga faafeagaiga tuai e faapea lona faamatalaina o le mata i le mata, o le nifo i le nifo. O le mafaufauga lea faafeagaiga tuai, mai lava i le, i le tusi o Kenese e tau mai i le, i le i tusi a le au perofeta o le mafaufauga lea. Afai ae agasala mulilua i se tagata, ia o le fetogi le i maa. Afai ae agaleaga oe i le isi tagata, ia o le mea foi lena e fai e le isi tagata ia te oe. Pei e, pei e tau faatutusa le faiga o mea. O liga mai la, o le, o le tala lea, ina ua, ina ua fai e Anuni a le faiga lea ia Tavita, ia ona tapena foi lea o Tavita ia e sii le taua, ma na iu lava ina fai le taua lea. Ona o le mafuaaga lea. A hostile mai le isi ia oe, ia hostile foi oe i ai. Aua le tuufaua le hostile a le isi e faiga lena faafeagaiga tuai. Afai e faapena uma le faiga o mea uma e tatou, e le iloa la po o fea le mea e maua ai se toafilemu o le lalolagi. Afai e agaleaga mai le isi ia te oe, e toe leagaleaga atu foi oe i ai. Le iloa la po o fea e maua ai le toafilemu. Mea lea na ese ai le faiga e Iesu o ana aoaoga. Lana lauga faaamuia na ia faia ai le faaupuga amuia e faatupuina le filemu aua e taua i latou o atalii o le Atua. Ma le isi foi ana faaamuia amuia e loto mamā aua latou te iloa atu le Atua. Ituaiga feau ia. O feau e saili ai ia le, le tali mo le mea lea o le taufaaleaga mai, ia, po o le faasagatau mai, lea e faasamoaina o le hostility. A o ina hostile mai se tagata ia te oe, ia saili le faatupu o le filemu. Ae le o le ae le o le sau o le isi tagata e manao e fai le taua, ia, a ua tapena ai foi ma maa a le tou pito e tou te o foi e fai le tou tauaiga maa. Faalogologo i mea la e tutupu mai Samoa i le va o nuu ona o laueleele. Atonu ua tatou faalogologo soo i ai i tala o lo o aumai Samoa i mea tau laueleele, mea tau fanua i le va ma tuaoi o nuu. Faalogologo atu foi i mea o lo o tutupu mai i le va o tupulaga ma o la ua iu ina maliliu ai tagata. O le faafitauli lea o tatou, o le muamua ona ona oso le toatamai, muamua ona oso le loto le lelei. Ia ona tupu ai lea o le o le o le faaleaga loto i le isi tagata o le isi tagata ma iu ai ina tupu vevesi. A le aoaoga a Iesu na fai i ona soo iloa o ou soo outou pe a outou fealofani ma outou fealolofaai. Feau lea a Iesu na amata mai lava ona, ona, ona fafagaina ai ona soa. Seia oo lava ina oo Iesu i luga o le satauro, o fai lava le feau lea. Momoli lava le feau lea, e oo lava i luga o le satauro, o fai lava le feau lea. Feau o le nofo lelei ma le nofo filemu o tagata. Oo lava i luga o le satauro, o fai e Iesu. Lea na tatalo ai le Alii, ia e faamagalo atu ia i latou a ua latou le iloa le mea ua latou faia. Feau lea, o le feau lea a oo ina mafai ona taofiofi e tatou ina ia foia ai le va feagai ua toia, ma foia ai faaletonu i le va o tagata, a ia tausi le filemu, o i e mafai ai ona nofo lelei tagata. Ina ua vesi le Ekalesia i Korinito ona tusi lea o Paulo i le Ekalesia lea ma na faaaogaina ai le, le tala faatatau o le tino o le tagata ma le galulue faatasi o itutino uma, po o ni itutino lapopoa po o ni itutino laiti, a ua galulue faatasi uma ina ia galue ai le tino atoa. E ona fai ai lea e Paulo le faaupuga lea i le Ekalesia i Korinito, a o outou o le tino o Keriso outou ma itutino taitasi. Auā oo ina le fealofani tagata e pei ona faia ai e le Atua ia tagata ua matuā lelei, ae ua avea tagata e latou te faatinoina le mea lea o le fetauai o tagata ma le femisaai o tagata. Lona uiga la, ese lava le ituaiga lalolagi e feagai ma tatou. Afai foi e femisaai se usoga, ia, po o se aiga, po o se ekalesia, e le iloa pe faapefea ona, ona fealofani le feau o le alofa tunoa o le Atua ma se lalolagi e faapena. Tusi a Paulo lea na ave i le Ekalesia i Korinito, lea na tatou faitauina ai le faaupuina e Paulo o le mea e tau o le faatinoina o le alofa. E onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi vale le alofa, e le faafefeteina. E le amio mataga, e le sailia e ia ana lava mea, e le faaitaita gofie. E le tuuina atu i nisi le leaga, e le fiafia i le amioleaga, ae fiafia i le faamaoni. E ufiufi i mea uma, e talitonu i mea uma, e faamoemoe i mea uma, e onosai i mea uma. Pau lava lea o le tali e tali ai ia le mea o le tagata o lo o o lo o alu i luga lona toto maualuga ona o le ita. O le faatoafilemu o le toto. Aua a pupuna mai le toto o le isi, a la foi e pupuna atu lou toto. Na o toto masaa a la mea e maua. Ioe. Na o toto masaa mea e oo i ai. Ae afai e ae le isi i luga, ia, a o la e saasaa atu le isi i lalo, mautinoa la e alu alu atu e omai i lalo mea. Aua e leai se mea e o agai i luga e omai agai i lalo mea. Fai e le Atua le faiga o mea ina ia omai i lalo ia aua ne i o i luga. E le nonofo mea i luga e omai agai i lalo. E fau atu ai Malo i lalo, fau atu ai aiga, fau ai ekalesia. Ae a oo loa ina le lelei lagona ma amata ona siisii, ia ona faaletonu loa lea o le va feagai. A toia foi le va, ia ua faigata ona tatou iloa ona, ona saili le meaalofa mai le Atua. Mai le upu a le poto, sili lava le tagata na te iloa ona pulea lona loto, nai lo le toa na te aea le olo. He o tātou tatalo. Matou faalogologo i lou fetalai mai mo i matou, ma o matou lagona foi i lou faamanatu mai o i matou lava o tagata vaivai ma le le atoatoa e agasala foi i matou, e taitaiina foi o matou faatinoga i le vaivai o matou loto ma lo matou mafuta atu ia te oe. A ua e fetalai mai mo i matou i lenei taeao, avea aoaoga a lo matou Alii o Iesu Keriso e taitaiina ai o matou ola, tausi ai lo matou va feagai ai, tausi ai le filemu, ma ia matou mulimuli ai e tusa ma lou finagalo. Aua ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.